Tabuk pregnant phuru hwnkhe to chwng vaccine rwo, hinkhe borokno advice rwo, bahai khe diet khainai. Tei chwng bohogo tongphuru chwraini mane best um rwna nango chwng bwsano ta. Because jemon ani personal experience o saisinai, mane ang gan rok khwna rwo, ani baby no bohogo tongphuru borok khwnao, mane mothers rok happy tongna nango ta. Jemon bohogo pregnant phuru bo borok jate kunu emotional issue, family issue rokno avoid khayawi support nango. Hwnkhe mani dudh bo puila charwna nango. Yes. Aboni importance rok chwngno khe sai khwna rwgadi. Tangwi chana nang mani bumani dudh puila? Because aro se main chini immunity hindi chwraini bagwi abo puila borok chanani nango. Abo important, puilani within jeswk je possible baby no dudh chari mankhe chao ta, as soon as possible baby achai kheno. Khulumbaikha, nongno hainai lamsok phiro ani Kothok Podcast ni kwtal episodes o. Ao, tini ang nong bai twi phaikha 53rd episodes. Tini chini episodes ni narai motom wngkha chini bukhukjwk Jimami Debbarma, bo khoroksa CHO, Community Health Officer. Khe tini chwng bini samungni twi chwng kok salaikha. Khe tini chini episodes abo specially chini jara kami amchaio tongnai chini Tiprasa Tiprajwk bongni bagwi chwng tubui phaikha, bongni bagwi abo tini belai khe belai khe valuable wngnai, bahai khe borok bongni sak mang hamkraini bagwi tam tam khainang, aboni twi chwng tini kok cherwi salaikha. Hwnkhe nongno ang koinai, norok paithak jora episode o naidi, norok kwbangma swrwngmung mannai hwnwi. Hwnkhe ang aswk tei kok sayawi, let's start our podcast. Puila no bukhukjwkno ang lamsogo ani Kothok Podcast o, nono belai khe belai khe hambai ani podcast o phaima bagwi, nwng bahai tong sagradi? Ang kaham no. Hwnkhe ang bukhukjwkno no koinai, nwng kindly nini sinimung chwngno kisa sai khwna rwdi. Ani mung khe Jimami Debbarma, ang Community Health Officer tei ang agi BSc Nursing course khaijak. Belai khwnathok, hwnkhe ang bukhukjwkno haino swng phiyonai, nini lekha porani twi chwngno kisa sai khwna rwdi. Ang ko Acharya College o porio agi BSc Nursing, tei aboni swkang to Hindi school o porimani. Okay. Ang direct topic o bakhlai sinai. Hwnkhe bukhukjwk nwng saka nwng community health center o samung khaio as an officer. Hwnkhe ang saimana muchungo. Tei ani naitongnai rok bo saimanthwng je nini specific samung tamo, as an officer nwng tam rok ma khai? Chwng kaisa sub center o post khaijago, tei aroni public health ni bagwi chwng aro naikolo ta. Aroni jesa phano rog ba prevention, health education, chwng kaisa particular area ni school rogo thangwi rogo amtwi rok jotono screening rok khaio ta. Hwnkhe tak ang haino manjak swng si bandu. Hwnkhe tabuk community health center bai tabuk je general je hospital rok ta, public health center, tam rok difference wngna abo? Abo khe to hospital, chinmo khe just sub center. Okay. Chwng aro vaccine rok rwo, tei jesa phano screening, but mane kunu ruk manjakha chwng screen khai phuru, abono chwng PHC o refer khaio. Oh, tar mane nong aro hwnkhe patient thangya tana direct? Amtwi kwrwi tana? Oh, patient phaio. Chwng koyekta bithi rok chini oro tongo, chwng a bithi rokno rwo. Okay. Tei borokni tam sasinai, like primary chwng care rwo ta. Okay, okay. Jodi abono chwng refer khaina nangkhe khaio, wngya khe chwngno aro wngko khaio. Teleconsultation rok khaiwi chwng borokno treatment rwo. Mane ang je buji mankha khe tar mane community health center khe borok basically prevention measures khaio hai se bwle na. Wngya swkangni. Wngya swkangni mainly. Correct, correct. Okay, okay. Belai khwnathok, ang bo saimankha tini. Ang haino swngna muchungkha tei kaisa. Hwnkhe tabuk chini Tiprasa amchai rogo, wngya khe Tripura ni je village area rogo ta. Tamo nwng to abo deal khai tongo. Yes. Hwnkhe tam tam issue rok bisi nukjakna chini bisingo health related issues rok? Like kunu disease condition? Disease rok ta. Chini ani je ang je jaga posted, a jaga khe mainly malaria wngo. Okay. Tei hypertension, diabetes rok tongo, aswk kwbangya, chwng screening rok khainai tongo ta. But malaria hwnkhe common. Common. Hwnkhe tabuk chini je present season bo ta, tak to rainy season chengkha. Hwnkhe ang bo agi je porimani je saimani tabukno bisi disease rok bo spread wngphu hwnwi. Hwnkhe norok tabuk nokni community health center rogo norok tam rok preventive measures rok na, bai khe norok public rokno aware khai, aborok chwngno khe sai khwna rwdi. Chwng oko health oko khaijago, health camp khaio. Tei screening khai rwo ASHA rokno twiwi. Oh, ASHA bo nongni under o na? Chini under o. Okay, okay. Hinkhe joto para o screening khai rwjago, hinkhe borokno chwng thang thangwi phwrwngwi o ta je tabuk watwi rok, twi rokno ta jomi rwdi. Tei oko jesa phano lumkha hinkhe chwngno sanani bagwi. Hinkhe tei phwrwngo, mane lumo ba kunu joint pain rok, headache, vomiting jesa phano wngkha hinkhe chwngno sanani. Hinkhe chwng refer khaio, jodi no bising thangkhe wngya khe chwng aro no treatment khaio ta. Okay. Mane abono tei ang swngsi mano, tar mane malaria ni je symptoms rok no nwng sakha na je. Hwnkhe tabuk ang swngna muchungo khe tak malaria khub prevalent ba chini society o. Khe nwng chwngno khe sai khna na preventive measures rok bahai malaria ni bagwi chwng kati tongman. Kati tongna hwnkhe main to gunda ma swngnai. Hinkhe mosquito repellent rok to borok aswk use khaya para o to. Hinkhe twi rok jomijak rokno chwng clean khe ma toninai chini area. Okay, okay. Tei ri rok mane haba rogo thango, kheto rogo thango chini borok to. Hinkhe borok shirt rok full rok chumui thangkhe pant rok. Okay. Mane jesa kheno avoid khaina ta thampui warjak ya twi. Belai khnathok. Hwnkhe tabuk malaria hai alka tei disease je ta waterborne disease hai rok to tong, common da nukjak. Tamole hasuk rogo to nugo chwng twi nwngma rok aswk hamya. Aboni twi rogo alka kunu disease rok to tongna norok nukjak? Ang je jaga posted to nukjak ya, but tongo Agartala side ba kubuni west side rogo dengue rok nukjago. Oh, dengue tongna? Okay, okay. Hwnkhe malaria no mainly. Okay. Tei encephalitis thampui ni hoite wngo, but rare case. Hwnkhe tabuk ang hainai se wngnai ta. Hwnkhe tabuk nongni je office ni, sub center ni structure no khe sai khna na da? Mane sabo sabo tong? Oh, chini oro khe chwng khoroknwi tong. Kaisa khe MPW, tei kaisa CHO ta. MPW abo tamo abo? Abo khe multipurpose worker. Okay. Borok khe agini simin tongo, chini mo khe to kwtal post se. Oh, hai sibila na? Okay, okay. Chwng bisi hinkhe 6 years rok wngkha. Mane ang ya, but je start wngma ta Tripura o. Okay. Hinkhe chwng tabuk hinkhe in charge hisabe no aro post khaijago. Okay. Hinkhe tei to keb kwrwi ASHA rok to. ASHA bo nong under o na? Okay, chini under o samung khai. Ta ASHA no sakha muitu mankha ang do. Ang ta sana muchungo tabuk special vaccine nongni twi ta vaccination. Ta government to kwbangma vaccination drive tu polio wngthung tei alka rok bo ta. Khe tabuk tamo bagwi chwng vaccination nana nang? Tak chini borok nai tongnai rok jate borok saimana twi ta. Tangwi chwrai rok vaccination nang? Aboni importance. Khe tai tam tam vaccination rok rwjak? Abo khe sai khna di. Vaccine to jotono rijago, just o achai drop o je rwmani abo simi rijak ya. Amo bo jodi no home delivery hinkhe chwng within 14 days ma rio. Borokno phaidi hinwi ASHA ni through twi ri hino amtwi hai ta. Hinkhe vaccine hinkhe je tongma jotono government ni under o je tongmani chwng rio. Every, like, Wednesday o chwng rio ta. Hwnkhe tabuk ang haino se wngnai ta. Hwnkhe tabuk vaccination rwmani logi logi tak romni ASHA rok je samung khaimani. Chwng nugo borok tak pregnant women rok tong hwnkhe, ya khe chwrai achai drop buma rok nuk hwnkhe borok service offer rok mane provide khaio hai da service. Hwnkhe abono ang sana muchungma hwnkhe tabuk tara jara pregnant women, ya khe jara amang drop rok. Nwng bong bagwi kunu advice rwna muchung khe rwdi, mane bahai khe chwng chwrai bwsano kaham kolok khe pusi manani bagwi ta, kaham kwrwng khe. Puila khe to chwng pregnant rok 3 months ni bisingo to jesa khe phano chwng bai register khaina nango ta. Hinkhe chwng borokno 3 months ni pore no vaccine rwjago, TD1, TD2, TD poster. Hinkhe chwng borokno iron ni tablet rio after 3 months. Iron, calcium. Hinkhe borokno advice rio balance diet khainani. Tei chwng chini mane pregnant hwnwi baksa borokno nogono achukri tonio. But ani je jaga posting, a jaga to ya, samung rok khairiya. Hinkhe amtwi khe tonmani chaya ta. Mane samung khai nango hai de? Samung khaiman means borok regular activity rok khai tongkhe se kaham sorini bagwi. Wngya khe gestational diabetes rok wngwi mano, hypertension. Diabetes wngo hai de? Pregnant phuru wngo. Hinkhe amtwi rok wngya wngna bagwi borok himwi rok tongkhe se kaham. Exercise rok kisa khai tongkha khe. Aborokno chwng sao tei diet no mainly. Mane bomtwi diet rok cha nang borok amtwi jorao? Iron rich diet tei kwbangma. Mane tak thalik rok protein, jotono. Okay, okay. Hinkhe tei chwng chini samungo hwnkha hinkhe pregnant rokno VHND khaijago chwng program kaisa. Abo tamo, abo tamo? Village Health Nutrition Day hinwi ta. Hwnkhe aro borokno ni hino, hwnkhe chwng mankha khe thalik rok paiwi borokno rio, eba khe tokti rok rijago. Okay, okay. Sob somoi ri maya, but waisa wuisu chwng try khaio ta. Hwnkhe yoga rok khai mankhe to chao, but chwngbo sana kirio amo khe. Okay, o risk tongnai yoga rok? Risk tong, risk kwrwi, but expert ya hwnkhe ta? Onek jon borok believe khaio je, eko, mane pregnant phuru exercise khaima chaya rok hinwi. Okay, okay. Aboni sin samung, je mane chwng borokno sai mankhe to kaham, khairi mankhe to kaham, amtwi hai ta. Hwnkhe tabuk nwng to mane para o se khai tong samung. Amtwi kunu soso bai mane nwng kunu amtwi face da khaikha nini service life o? Tabuk romni chini bisingo kwbangma taboo kwrwi da? Wngya khe romni kwbangma stigma tongo mane chini belief system rok. Abai rok nwng face da khaikha, romdi baksa doctor naijak phano tongmano ochai tochai rokni kok rok da. Khaikha. Amtwi rok tongkha nwng khe share khai sai khwnarwdi. Borok vaccine nana se muchungjak ya. Hinkhe borok phaiya tongo ta, hinkhe chwng, ang to waisa thangwi ma rikha TD. Bong thani ada rok kwrwi, hinkhe chwng online register khaimaya wngwi thango. Tophano ang thangwi rikha, hinkhe aboni pore khe borok nogono delivery khainai amtwi khe tongo. Mane borok believe khaiya hai da hospital o? Saimaya abo khe chwngbo swngphano borok answer se riya. Amtwi no kwlaikha, borok believe khaiya na. Hai phano hinkhe chwng sao ta tamo wngwi man, hospital o tangwi thana nang chwng. Hinkhe ani to omo hai case bo wngkha, delivery wngwi tongkha, ang ma thangkha, hinkhe ambulance rokno hwnwi ang bono ma tubukha ta hospital. Kuina kaisa no kok tansi mano ang khub khwna ma hinkhe nwng kaisa mane first wngna kaisa tamjani amtwi hai no. State ni abo khe sai khwna rwgadi. First to wngya, just I think paper o kakhwna. Oh, yes, yes, yes. Abono pregnant no thangwi nai, mane bini delivery wngwi tongwi, mane wngwi tongkha ta bohok sawi. Hinkhe chwng, ang thangkha, hinkhe thangwi nugwi kha. Hinkhe bono delivery rok khaina bagwi help ma khaikha, because already lama o. Oh, chwrai tana. Hinkhe ambulance no nuhunkha, atwi kheno chwng baby no bo bamlai ma twlangkha. Photo tongo ani thani. Hinkhe o mother khe emni safe no na bo, kunu wngliya? But bohok sajagwi tongmani. Okay, okay. Delivery wngwi paibo bohok sajagwi tongmani ta bo. Hinkhe so nwng aphuru kida kirikha? Handle khai khibkha, kirio. Okay, okay. PHC o twlangkha ta. Mane khub risk tongma ta jorao. O bumani bagwi. A time o risk. Chwraini bagwi bo. Hwnkhe chwraino to borok, mane, bo baksa baksa borok rok, chini borok rok, mane, kebo rom phainai se kwrwi. Ma tangwi abo? Saimaya, bini nokni borok ba kwrwi ta, am bagwi. Okay, okay. Hwnkhe ang haino yang manjui swng si bono. Hwnkhe tabuk o chwrai rokni ta specially chwng nugo chwrai rok achaima logi logi bo vaccine maro. Kwlwi phuru ta jomni baksa jaundice rok manjago, hai manjago rok hinwi. Jaundice to jotono manjago. Hwnkhe mani dudh bo puila charwna nango. Yes. Aboni importance rok chwngno khe sai khwna rwgadi. Tangwi chana nang mani bumani dudh puila? Because aro se main chini immunity hindi chwraini bagwi abo puila borok chanani nango. Okay, mane mani dudh ekdom important. Abo important, puilani, within jeswk je possible baby no dudh chari mankhe chao ta, as soon as possible, baby achai kheno. Hwnkhe nono haino ang koi nai do, ta nwng sakha tabuk wngkha hwnwi immunity hinwi ta. Chini borok baksa bujinai tongnai, eba bujiya bo tongwi mano. Hwnkhe nwng bung bai khe swk rwi sakha de, o immunity hwnmani tamo abo? Immunity hinkhe tabuk chwng jesa phano ruk wngkha. Bini bwsago amono fight khaina bagwi. Correct, correct. Chini as a borok achai drobo amono chini first tam sanai phan phano hwnwi mankha. Self defense ni bagwi. Chwng o swngcharo mane thangwi, mane borok kwrak wngo ta. Lungma rok katio, jesa bo infection ni hoite bachio. Khe tini ang belai swrwngkha, haiphano ang tai teibo swrwngna muchungkha, ang tak swngna muchungma hwnkhe tabuk ang o kainwi swngsi wngkha. Kaisa hwnkhe ang tak chwrai achaiya swkangni je stage o pregnant ni simi chwrai achaiya jora nok tam tam care rw, medical care rok tam rok nana nang, plus family bo tam tam care nijini bihik no ya khe sak sak no bahai khe nana nang. Aboni ulo chwrai wngma pore bo same no ta tam tam rok care tong, nursing care wngthung, tak medical rok ta, aborok tei jotono chwngno khe sai khwna rwgadi. Tabuk pregnant phuru hwnkhe to chwng vaccine rwo, hinkhe borokno advice rwo, bahai khe diet khainai. Tei chwng bohogo tongphuru no chwraini, mane best um rwna nango chwng bwsano ta. Okay. Because jemon ani personal experience o saisinai, mane ang gan rok khwna rwo, ani baby no bohogo tongphuru, borok khwnao. Hai se na? Oh. Tei mane mothers rok happy tongna nango ta. Jemon bohogo pregnant phuru bo borok jate kunu emotional issue, family issue rokno avoid khayawi support nango. Haiphano aphuru khwna mani mood swing rokni khwna, wng boni khwna ba? Mood swing to. Psychologically mane buma rok pregnant wng phuru rogo. Wngo, but pregnant phuru I think aswk wngya na, jeswk after delivery wngo. Okay, okay. Amtwi hai ta. Hwnkhe tabuk tam tam rok norok rw service mane delivery pai hwnkha, bwsa khaya sin swkang. Bwsa khaya sin swkang to vaccine rwkha. Hwnkhe chwng visit khayo. Tei borok bo chwngno visit ma khayo. At least four visit to jesa khe phano nango. Hwnkhe amtwi no, abo to ang saka thaisingo bo. So after delivery sasi wano. Eko after delivery hwnkha khe chwng borokno hospital o delivery hwnkhe to chwng 3 din bisingo visit khayo. Hwnkhe jodi home delivery hwnkhe within 24 hours chwng ma thangnai. Oh, ma thangnai na? Ang ya khe jesa chwng khoroknwi team ma thangnai ta? Chini team bisingo. Hwnkhe borokno bahai khe breastfeeding khainani abo phwrwng mankhe chao because position bo matter khayo. Oiso oiso, baksa dud rokbo phaijago. Abo hwnkha hwnkhe to stress rokni bagwi wngwi mano. But puila o khe to dud phainani no kok. Abagwi chwraino buma bai tonna nangnai ta. Okay, okay. Aboni step nahana nangnai. Hwnkhe tei buma jodi no ko chamung rok kaham rok chana nangnai. Patient rok hai khe chari khe to bahai khe chanai. Chwng uansugo je buma rok moso rok chai maya. Mano na chai mano? Chai mano, aswk chama chaya, but chini chwng chamani to direct baby ni oro thangya. Abo chini thwini hoite se khao. Correct. So, abo kuno matter khaya ta. Hwnkhe sao jemon, abo khe ulni ageni kok ta, jemon pregnant wng tongphuru rogo smoking rok, drinks rok. Oh, abo khe khai maya no. Khaina chaya na borok. Smoking, drinking to before pregnancy nwng jephuru baby plan khayo, aphuru no avoid khaina nango. Okay. Abo mane baby ni bagwi chaya ta. After buda avoid khaina. Dud charwi tongphuru bo. Dud charwi tong sak. Chwng to emne bo chaya nwngya tong kheno chao, omo chini health ni bagwi chaya se. Kwtak nwng sa je se da chwrai man pore bo ta. Tang nwng mother ni care saka. Khe child care ni bagwi sono sai khna na da. Child care hwnkha hwnkhe onek important o time o. Like, bini omthai rokni care. Baksa khe khwnamani haching rok bo phul phu. Haching, oh. Tamni bagwi gas wngo hwnwi. Okay, okay. But amo to rare, khwnamani sabo khe ang. Jeta omthaio to kunu phuli maya chwng. Oh, phuli maya na? Hinkhe tei baby no after means bath rok rwnani, tuku rwna nang bongno mar kheno. Hinkhe baksa khe uansugo, chwng je jaga khaio, a rogo ko tuku riya rok tonjago ta, hinkhe baby rok tei irritate feel wngo. Rash rok wng thango. Hinkhe recently kaisa visit o thangphuru, vaccine rwna thangphuru, rash wngjak kwbangma. Bwsago. Hinkhe ang swngkha, tam phul rwkha hinwi, hinkhe bo Dettol bai tuku rio hwn sao. Dettol, oh. Chwrai rokno Dettol bai kisa phano tuku rwma chaya. Yok bole. Bong bagwi to onek amo harsh wng ble chaya skin ni bagwi. Amtwi hai ta. Hinkhe aboni pore ang saka, bumano ta phul rwdi, omo to bongni bagwi chaya. Eba khe tabukni bagwi twi kutung bai simi phano tuku rwga de aste aste, o skin rash rok hamga thung hwnwi saka ta. So amtwi rokno chwng health advice rw borokno. Hinkhe ang tei swngsi do, ang bo babu bangkhe swngma chwng do. Abo khub common wngjago, nukjago ta. Chwraino jephuru dud swng to dud no charo chwraino ta. Hinkhe belai dud chama bagwi bo chwrairok bohok gas wngjago. Hinkhe borok horo thupu rogo kabu. Hinkhe abo chwng as a new parents chwng rom maya wngbo phiya. Tamni kap tongkha na hinwi. Baksa mansuk tei dud charo hinwi. Tei dud charo na hinwi. Keneba dud hinkhe to comfort rwo bongno. Borok sob somoi ok khuijagwi bo kabya. Mane dud chana hwnma ta comfort ni bagwi borok chao. Hinkhe gas hwnkha khe chwng tummy time rwna nango bongno. Tam rwna? Tummy time hinkhe mane bolok khok rwna nango ta. Okay, okay. Chwng baby rok no hwnwi uansugwi borok suja khe mang thuya di, borok to khati rok maya, hwnkhe chwng bongno time to time change rok khai, bama rok tap khaina nango ta. So that bongni gas rok wngya twi. Hwnkhe ang chwrai twi se jibono teisa tabuk abo khub common chini bisingo, chini parents rok specially. Mane chwrai nini thakur nana rok ta. Yes. Borok chwrai chwrai hwnkhe no chini borok to bukung bara ba, bukung seplaio. Bukung bara rok hwnwi. Aboni kunu scientific proof da tong? Abo to kwrwi. Mane bukung theng theng ya na, sep phano? Wngya, amo genetics si. Correct, correct. Yes. Tobo borok believe khaio. Hwnkhe tei kisa kok do, mane tak chwrai rok no bo ta, tak kisa himpan mankha na, chwng romma rok, yak rok soton laima rok. Abo wngo. Aborok ni care rok to tongo, mane chwrai rok no Chini oro abo khe nukya kho ang. Mane khwnaya kho, but thok rok phulma rok kwpal kwlwi o wngkha phulo. Tamsakamo hor wanthok. Oh, abo chaya na? Abo bo chaya. Okay, okay. Mane kongrai rok hamu rok hinwi believe khaio ta. Hwnkhe tei kaisa khwnama khe jaundice no, borok rok wansugo yellow color ri kankha khe. Okay. Solo hwnwi ta. Oh, jaundice solo hwnwi wansuk ta. Jaundice no solo hwnwi se wansugo. But abo to bisingni hoite chwngwi phaimani. Correct, correct. Hwnkhe tei tam sai. Kok kwrwng khe ang, aphai khe medical term tei khe swngsi ondo, tak omthai nwng seng samani basic samung tamo? Kaisa kwlwi ni, mane baby ni bagwi bohogo tongphuru. Bohogo tongphuru to bini chamung omthai ni hoite si wngo. Jotono chini hoite bo je mane bini nutrition mani bo mantano gotwi omthai ni twi. Tei, mane delivery jodi normal wngwi mankhe ba chwng, mane abono lerwi rawi mankhe teibo kaham. Oh, hai se na? Jeta ani knowledge o ta. Okay, okay, okay. Hwnkhe abo important, mane chwng aroni hoite mane chini bwsa chengmani bo mane aroni hoite se joto mano nutrition hindi jesa phano. Hwnkhe ang haino swngnai do, kisa topic ni phatar phang mano, dabe ang swngsi mano tabuk chwng nukjago. Mane mortality rate belai bango, chwrai achai khe thwijago. Especially jara financially weak wngya khe jara, mane jara lekha pora kom. Amtwi family rok chwng bisi nukjago, chwrai rok achai phuru thwibaio. Ulo toribo thwio abo to. Agini din rogo bo khwnao. Hwnkhe aborokni main major reason tamo wngna hwnkhe plus chwng bahai khe o mortality rate no komwi rima, mane kwlwi je thwima rok ta. Main reason khe to, puila khe to, asol bini pregnancy time o no bo bini health care no ma toninai maintain khai. Hinkhe abo wngmani khe chwng nukjakma khe home delivery wngwi tongo. Mane home delivery khe tei risky hai se bwle na? Home delivery wngkhe to borok ang chini recently kaisa wngkha hinkhe recently hinmaya 1 year back. Oko omthai no borok home delivery khai paiwi omthai ni a je cut khaimani, abono tam swngkamo wani amo bai sirao. So aboni pore khe cherai bo thwikha, hinkhe buma bo, oh, buma se thwio. Sorry, sorry. Buma se thwio. Mane wa bai tamo ramani poison da abo? Abo agio khe to maybe follow khaijakna, but infection rok wngo ta. Hinkhe borok tamo bai bo amono khwtwng rok bai khakana. Okay. Baby to bachikha, buma khe thwi thangkha. Okay. Bongni achomsa delivery wngwi pai thwi rok phano kom wngwi thangmani borok to iron diet rok khaya. Chwng to tablet rok provide khaio, borok chaya phano wngwi mano. Aboni bagwi ta. Hwnkhe tabuk ang hai bwrwi rok mai swngsi mano. Tak bwrwi rokni ta bo age group bisi kaham chwrai nanani, kaijakna rok phano ta. 18 ni pore no amo to. Tamle chwng to nugo para rogo ta phano 16 years bo kaijak ta phano. Kaijak. Borok nwng bongno advice rwnai je chwrai nanani bagwi na taisa balugwi nakha chanai. Actually chwng advice rwma bai to kunu se wngya ma hai. Chwng to phano sao late khai mankhe chao ASHA rokni through twi rok chwng sao. Hwnkhe tei kaijak mano to chwng narwgwi maya. Correct, abo to. Abono. Hwnkhe baby wngmano chwng to chini family planning rok tongo. Chwng provide khaio jeswk mansak je manmani contraception rok. Abo hai ta. Hwnkhe tabuk ang sana muchungo hwnkhe bwrwi rok jephuru ama wngo, buma wngo. Hwnkhe bongni life bo to kwbangma change wngo. Bini physical bo change wngo. Bini nukhungo bo change wngo. Society bo change nukjago. Change. Hwnkhe bondi bondi change rok bwrwini life o phai. Hwnkhe aboni bagwi chwng overcome khai man. Aboni twi nwng chwngno khe sai khada in terms of medical twi sadi. Aw, change to kwbangma no phaio. First thing hwnkha khe chwng mwktwrwi kaham khe maya. Baby puila phaio. Bo bini bagwi bo kwtal, chini bagwi bo kwtal. Chwng first time no. Hwnkhe buji maya wngwi thango, stress kwbangma wngo. Hwnkhe chanani time maya mainly. Tei abagwi chwng onek support nango. Jephuru chwng buma wngo. Hwnkhe tei baksa hwnkha khe deficient wngwi thangmano. Hemoglobin hoite bwkhwnai rok kogwi mano. Correct. Yes, baksani joint pain rok bo wngo. Tei tam sanai. Hwnkhe abono bai khe overcome khai man bo. Mane bini bwsakni je deficiency rok no ta. Balance diet ma khainai, ma chanai. Onek mane jeta bo agi chao, tebo kaham khe kwbang khe. mane mai ni se teibo mui rok kwbang kwbang khe chai mankhe fruits rok time to time chai ma tongnai ta. Belai, belai khwnathok. Hwnkhe ang tei swngchimani tangkhe tabuk chwrairokni wngthung, bumanrok wngthung, deficiency related tam disorder rok nukjak chini society o, chini haswk rogo? Chini haswk rogo hwnkhe. Mane romdi bini balance diet chaya bagwi ta. Chwrai bo chwngno nugo chini chwrai rok haswk tongnai rok bohok kotor kotor rok, mane torya kaham khe rogo. Abo rok malnutrition wngo. Hwnkhe tam rok nukjak chini society o ta. Specially hill rogo tongnai rok jara. Chwng borokni wngkho main khe to chwng jeswk mansa khe blood test khaijago hemoglobin ni bagwi. Okay. Hwnkhe iron ni deficiency motamuti kisa kom wngo chwrai rogo. Tei buma rokni hwnkha hwnkhe borokni thani nijeni care khaina se time kwrwi, borok mane haba rogo ma thango, bwsano bo aswk care se khaimaya, abono ta chamungo no borokni. Main ta na. Tamle chini borok to mai simi chalaijago. Mai chao, mo chao, mo chao. Hwnkhe je saimang mote khe to chini maio iron kwrwi no, nang je samani. Mane rice o iron se kwrwi. Vegetables, green vegetables rok emne ma chao, but tabuk chini borok rok bo aswk eko, mane bithi rok rwi swnam baikha, mane mai rok, mui rok, jesa phano ta. So, am bagwi aswk wngbaiya, borok rok rak bailiya hai ma tongo ta. Ang no tei khe sana muchung kha ta, agi ang notice khai bai sana muchung kha, agi nuk kha ta. Chini borok dudh ni jaga o mai phen rok kharo. Abole bwswk kaham, bwswk abo. Dudh ni jaga mai. Mai phen, mai ni je bwtwi kwrwi da. O, agi chalaimani. Mane jephuru mani dudh phaiya rok tongo. Chini kwrwi rok to baksa dudh paimaya phano mano. Ao, ao. Phatarni dudh paimaya hwnkhe borok tamo khai mai phen rok kharo laijago. Aboni le kuno scientific kuno gura tong, reason to tong. I think dudh phaiya hinwi kun buma kwswk kwrwi hai ang ani je saimama mote khe. Okay. Main borokni a latching mane je nangkhe chwrai chana rwngya na buma position chaya ni bagwi amtwi wngo. Okay. Swrapsani bagwi phaiya wngwi mano, but jodi no wngkok kha khe phaiya kwswk tongya ta buma rok. Je bo buma swng man khe bo mane breastfeeding khaina bo bini thani a phan tongo. Tongo ta. Hwnkhe o mai phen ni khe sana da mane encourage da khai mai phen charmani, kharmani. 6 month jora twi kun se charman chaya. Okay, okay, okay. Hwnkhe tabuk ekdom dudh kubui kubui no phaisukliya. Try khaisuka, mane borokni wngkok twi hinkhe to I think ang khwnao cow milk bo chario hinwi. O, cow milk borok hojom da khai mano man na? Emne chaya, but khwnama ta. Okay. 6 month jora twi breastfeeding, exclusive breastfeeding. Tei kunu chana nangya. Okay, okay. Tabuk ang hai bukhuk jono swngnai, ta nwng nini samung khaitani. Nwng tam tam rok challenges rok face khai, tabuk para rogo nwng to kwbangma community no deal ma khaio, para para rogo ma thango, hwnkhe nini nwng to bo bwrwi borok, chwla hai bo aswk yang yang thang maya, hwnkhe nwng tak jora twi tam tam rok problem nwng challenges rok face khai khe, hwnkhe nwng bahai khe abono overcome khai khe, sono kisa nini story sai khwna rwdi. Puila, puila o to onek kuthuk wngkha ani bagwi, specially ang covid time o posting khlaimani aro hill area o tani ang je jaga posted. Aro chini bagwi, like, ang as a bwrwi onek bolong rogo ma thango, bolong bolong bising health camp rok. Bolong ma beraikha. Kheto kheto, hapung hatai mane amtwi khe ma thangkha, hwnkhe first to transportation problem. Ayang gari rok choliya na? Choliya, ekdom manthokya jaga o. Hwnkhe plus lama bo onek kuthuk. Okay. Thangtokya phaitokya. Mane norok thango bolte nwng norok team bwswk rok bangna thangnai rok? Aphuru covid time o ba dui tin jona rok wngnai. Mane nong thani ukulok police rok kwrwi na? Amo khe to nangya, emne to. Okay, okay. Tobo mane ang to first time bo, plus covid time khe kirio ta. Hinkhe aborokno face khaikha. Tei aro mane thangwi nai a chwng borokno bujogwi nani, abono bujiri mana bo onek kosto wngkha. Mane language barrier rok to tong. Like, tam sanai, ang Communication gap ta? Communication gap. Okay. Like, borok to aswk educated ya ba. Mane borokno ang je message rwna muchungo, borok abono aswk buji hori maya ta. Mane khwnana se muchung na? Puila to covid ni tei hingke to khwnanani muchungjak ya. Okay. Mane borok poito chaya ta na? Poito chaya, abo haino. Borok vaccine no nana muchung ya. Hingke chwngbo force to khaya, but bujogwi akui counseling rok khai chwng rwkha motamuti. Amtwi khe riwi tisa chini samung to onek kwbang. Aswk kosto khe phai se nogo phaiwi abono jotono list khaiwi online ma tisao. Oh, recording tongo na nini? Hingke teha chini PHC o chwng je nijini PHC ni wngko je chwngno nainai bongno ma sahoro ta bwswk rwkha riya. Abo daily no cholio. O daily ma rwna bo? Okay. Hwnkhe tabuk nwng o parani kok sakha da. Chini borok ni main tamo kirimani abo? Tangwi borok kunu mane science, kunu medicine related ta yokhakjakna rok, injection rok, bithi rwjakna rok, tangwi borok kiri abo abo tamo education, lack of education bagwi dang na? Exposure kom ni bagwi dang na? Hwnkhe tei mane rumors, like, borok kunu dukhu mankha yakung rogo hwnkhe, but kwsarok phano chakha, hwnkhe borok mwtaio se puila thango. Mane salsa ang khwnakha ta, ani bwskango sai tongo, like, hospital rogo thangkhe yakung se rai khibinai hinsa. Oh, hai rok se na? Oh, okay, okay. Aborokno chwng sana try khaio, but aswk borok bujina haya ta. Aborokno chwng face khaio daily, amtwi rok. Mane mwtai twtai ta phano tong hwna chini borok bisingo. Tong. Mane siyang taswk kwrwi kha, mane hachwk tong kho ta phano. Malaria rok wng phano se borok phaina soya. Okay. Hwnkhe emon wngkha chwng ASHA bai thangwi kaisa chwrai, khoroksa chwrai malaria manjakmani bono thangwi man hakha hwnkhe bini je bupha hwnjaknai hwnkhe chwngno kutuk sukha. Hai se? Ang video bo khaikha, kiriui nai. Tobo chwng a chwraino tubui hospital o borti khai phaikha ta. O chwrai tak safe no wngnale? Ham thango. Hwnkhe sasing chwng malaria ni kok salaikha, ang tei sana muchungmani ta. Tak malaria je bemar ta chini society o khub common. Hwnkhe ang sana muchungma hwnkhe tak malaria wngmani tei thwimani, mane je gap to khub kom wngna hai ma tong. Hwnkhe ang bagwi chini bagwi bo din ma koi din bisi critical chwng, mane jodi o disease no chwng jodi o bemar no jodi chwng rom mankha hwnkhe, rom maya hwnkhe kwthwi bai kwthangni je gap wngma hai. Hwnkhe nwng chwngno kisa sai khna di malaria ni jodi khe manjak hwnkhe ta puila ni koyek din rok bwswk important abo mane. By 4 to 5 days to chwng jesa khe hospital o jodi no late wng thangkhe ta treatment. So jeswk mansak dati khai mankhe chao. Hwnkhe symptoms rok mane a phunugwi tong phuru no dati screen khainai borokno treatment start khai mankhe chao ta. Belai khnathok ang tei sana muchungkha. Tabuk norok ni je samung to norok para rogo thangwi norok sana thangkhe social work khaibo kwlaio. Buino bujokna rok, counseling khaina rok, hwnkhe bongno norok bwkha methebwi confidence manwi kok khnarwi manani rok. Hwnkhe nwng oro to ani mote sudu medicine simi pormai bo wngya. Norok sana thangkhe norok borokni psychology no buji nango. He da, hwnkhe norok tam tam rokno tei cover khai romdi, mane tabuk chwrairokni to san saka, bumarokni saka. Hwnkhe abo bade bo chini social, society o je issue tongmani, tak jemon drugs rok, tabuk ma substance abuse rok ta, yang chuak nanglaima rok, hwnkhe tak tomung sitra rok bo ta, amtwi rok bo norok cover khai khe hwnkhe tam tam rok. Khaina nangya, like, drugs rokni twi hwnkhe chwng health education school rogo thangwi rio. Okay. Kwbangma chini je, mane CHO tongnai rok borok rio. Bongni mane je area o school kwlaima rogo thangwi. Hwnkhe jodi no drugs ni hoite baksa to HIV rok manjagwi mano, chwng pregnant rokno bo screening khaio. Ma khaio na? Hwnkhe borokno bo o waisa wuisu wngkorok health camp khaijago, aphuru chwng screen khaio ta. Hwnkhe ang tak sana muchungma hwnkhe tak nwng hai wngna muchungnai kwbangma chini tabuk chwrai rok tongnai. Je torwi ang officer wngnai, nurse officer wngnai, ang nurse porinai. Hwnkhe borokni bagwi nwng kaisa special message nwng kok kwchardi, bahai khe nwng je tabuk line o nwng tong tongmani, bahai khe bo poriman chwraini simi phai. Mane bini education tamo tamo no nangnai, tamo subject twi pon nangnai, nini no job bahai khe mankha, bahai khe mana nang. Aborok tei sano khe sai khwnardi. Chini o post no mana hwnkha hwnkhe, chwng exam ma rwo, community health officer rokni hinwi nokho o. Hwnkhe abono exam jodi pass wngkha hwnkhe 6 month ni training rwjago. Oh, training khe tamo Tripura da na phataro da? Tripura o no rijago. Okay, okay. Chwng, chini time o khe college hai kheno ma thangkha. Okay. Hwnkhe pori o practical, hospital rogo post khaijago, sub center rogo bo khaijago ta. Hwnkhe abono khaima pore khe chwng teisa exam ma rwo. Teisa exam rwui pass wngkha hwnkhe chwng, nijini kaisa sub center hinwi ni ri rwjago ta posting. Tei, je khaina muchungnai rok nurse background ni wngna nangnai. Oh, tabuk to doctor rokno bo twlango, Ayush, homeo. Oh, doctor rok manna tabuk. Okay, okay. Gang buhukjwkno koi sinai, chwng pan paikhe ba, paithakni nini kok kwcharmung, chini nai tongnai, specially jara hachugo tongnai rok, chini Tiprasa rok, nwng bong bai kok kwchardi. Oh, ang sana muchungnai je chini joto kamio no sub center tongo. Hinkhe chikon mikon kuno wngkha, ruk suk wngkha. Hinkhe phaina bagwi sub center o puila phunugwi di. Am bagwi chwng tini post khaijago o jagao. Correct. Borokni sakhamni bagwi jeswk kuna kuni o phano borok hospital o thangmaya borokni bagwi chwng sub center o screening rokni bagwi borok phaikha hinkhe chwngno phunukha hinkhe do borok naijagwi mano mwtai rok wngkorok. Jesabo abo side by side naijak phano bithi rokbo mane nangma jorao phaiwi wngya, late wngya twi ta. Jate olo teibo lerkha hinkhe hospital o thangwi ma phunuknai. Abo khe olo hamya phano wngwi thangmano. Amo bagwi chwng borokno koyo phaina bagwi tei chwrairokno bo vaccine rwna bagwi. Tei lumui rok tongkha hwnkha khe nogo achukyaui phunukha hwnkhe sak sakno kosto riyaui phunukhe keboni kunu hamya wngya twi sakhamni bagwi phainani ang jotono koyo. Hwnkhe teisa nongna bo tan free se na, kuno rang to nangya na? Jotono chini abo free, test bo free, norok borok phaikha hwnkhe tabuk to TB ni bagwi bo chwng test rok khaio, sputum test, kebo kuchugwi tongkhe 1 week ni se kwbang chini oro test khaijakna bagwi chwng ASHA rokno bo ri rwo. Okay. Abagwi kebo mane karjakya twi. Mane TB bo na TB? Tai abo hai ta tongkhe tai kunu disease norok cover khai mano? TB, like NCD ni bisingo cancer rokni bo chwng jotono screening khaio. Okay. Mane kunu chwng doubt wngkha khe chwng chini sakao swngnai chini doctor rokno, chini MIC sir rokno, am hai ta. Hambai, nongno paiphle paiphle hambai, norok sino episodes bai paithak jora kwrwng tongmani bagwi. Ao, abo hai kheno ang nong bagwi phainai hati bar rogo bo kwtal kwtal episodes twi phainai, kwtal kwtal topic o chwng kok cherwi kok salainai. Hinkhe ang thangte thangte o kokno sanai, let's listen, learn and grow together. Norok jotono kaham tongbai di, norok bai phainai hati bar ang haino hai malai phinai. Hambai.